Hello, welcome back to my channel. Aji bi rukhi kena ahi ase. Aro apni khan sob bi bhal para thaki ase na kuri ase, ami bi bishi bhal para thaki ase. Aro etu ki ase koile, Deobar te ki happen hoise, ami khan sob manu news alag alag te huni ase, dekhi ase. Ami bi tate ekta duita kotha hoile bi, moi la viewers khan ke moi la opinion tu ki ase, etu tu share kuri dibo kena ahi kena ase. Ami khan sob manu jane ase, Naga manu khan Nagaland te kiman happen hoi ase this year. Naga manu ke challenge kura, Naga manu ke insult kura, Naga manu ke mara, alag alag huni ase. Bhabna kuribo lage. Ami khan Naga manu chap chap bui thakise koile ketia bi nahobo. Plains manu khan kile eman phutani hoi ase? Kile plains manu khan ami khan Naga manu ke kile hisab nakure, hisab bi nakure? Etu bhabna kuribo lage na. Tai khan kun ke depend kuri kena eman kara hoi ase na? Etu tu bhal para bhabna kuribo lage de. Aro sabi na, Deobar te bi ekjon plains manu nisa khai kena, nisa hoi kena, ekjon Naga baba ke mar dise koise. Kiman bi plains manu la niche te thakibo na Naga manu khan? Kiman bi plains manu la hath khai thakibo na Naga manu khan? Bhal para bhabna kuribo lage. Oi, ami khan Naga manu tu bhal manu khan he ase. Manu galti kurile bi map dia manu khan he ase. Hoile bi map di di ulta tai khan he over phutani kuri ase. Naga manu ke insult kuri ase. Nisa khai kena ekjon Naga baba ke mar dise. Khun tak bi ulaise koise matha te. Etu tu ki hisab ase? Ki hisab marise? Eman bia para marise hola, ami khan na bhabna. Aro baba tu kot te ase koile, hospital te ase. Tai la bimar tu bhal hobo na nahobo, kobo napare. Ami khan na dikhile bi news alag alag te dikhi ase. Ami khan jani jani plains manu khan eman phutani kuri ase. Ami khan jani jani plains manu khan Naga manu ke hisab nakuri kena jai ase. Etu janibo lage. Kinika kurile bhal hobo, etu tu bhabna kuribo lage. Ena hi chap chap bui thakise koile nahobo. Mara baji kura tu bishi bia ase. Ena nakuribo lage. Etu la video te bhal lagise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, comments kuri dibi. Aji la update tu imane ase. To kiman jon manu last tak sai dise apni khan sob ke thank you so much. Aru bi next update te log hobo dei. Bye bye.